Meri-Liis Ojamäe on 20-aastane neiu, kelle erakordne hääl peaks olema registreeritud Eesti kaitsejõudude rasketehnika varade nimekirjas. Ta on ansambel Nihilisti krüpt laulja ja kohe saame teada, kuidas ta oma häält teeb. See on nii põhiline küsimus, mida küsitakse. Et mis masina läbi sul see hääl tuleb siis? Ja ma alati olen sükse veidi kohkund lõline, aga et me ei kasuta mingid masinaid. Sa oled üks vähesed naisi, vist, kellele võib öelda, et oi, sul on selline mehelik hääl ja siis sa oled hästi õnnelik. Just, kõige naljakam seik on olnud niimoodi, et meil on laiv olnud ja siis peale laivi tullakse ütlema, et issand jumal, et sul on nagu tavaline hääl, on sükse ingli hääl ja siis tuleb sükse tugev, mõirgav hääl, et kus see tuleb sul?